Altante. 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 Enmana. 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 Hátíð. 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 Manna. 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 Mistakast. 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 Vængur. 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 Hlutfall. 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 Ásamt. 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 Sjúklingur. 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 Bráð. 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 Aðdáandi. Aðdáandi. Einmana. Einmana. Hátíð. Hátíð. Manna. Manna. Mistakast. Mistakast. Vængur. Vængur. Hlutfall. Hlutfall. Ásamt. Ásamt. Sjúklingur. Sjúklingur. Bráð. Bráð. Bátur. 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 Dómari. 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 Frábær. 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 Vetur. Vetur. Vetur.
Vetur. Lest. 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 Á. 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 Hliðið. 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 Vaskur. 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 Leikhús. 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 Visku. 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 Bátur. Bátur. Dómari. Dómari. Frábær. Frábær. Vetur. Vetur. Lest. Lest. Á. Á. Hliðið. Hliðið. Vaskur. Vaskur. Leikhús. Leikhús. Visku. Visku. Samúð. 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 Vegna. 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 Mínus. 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 Ski. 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 Verski. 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 Skrýmsli. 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 Þögn. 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 Aftur. Aftur.
Aftur. Aftur. Sérstakt. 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 Pop. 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 Samúð. Samúð. Vegna. Vegna. Mínus. Mínus. Ský. Ský. Verski. Verski. Skrýmsli. Skrýmsli. Þögn. Þögn. Aftur. Aftur. Sérstakt. Sérstakt. Pop. Pop. Belti. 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 Vináttu. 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 Dýrst. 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 Borð. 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 Byrja. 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 Hörmung. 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 Byssu. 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 Tilgangur. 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 Öld. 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 Hugur. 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 Belti. Belti. Vináttu. Vináttu. Dýrst.
Dýrst. Borð. Borð. Byrja. Byrja. Hörmung. Hörmung. Byssu. Byssu. Tilgangur. Tilgangur. Öld. Öld. Hugur. Hugur. Vissulega. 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 Kvöldmatur. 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 Flugvél. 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 Fauna. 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 Skýrsla. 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 Hótel. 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 Rigning. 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 Nema. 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 Tauga óstyrkur. Tauga óstyrkur. Tauga óstyrkur. Tauga óstyrkur. Skrifborð. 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 Vissulega. Vissulega. Kvöldmatur. Kvöldmatur. Flugvél. Flugvél. Fána. Fána. Skýrsla. Skýrsla. Hótel. Hótel. Rigning. Rigning. Nema. Nema. Tauga óstyrkur. Tauga óstyrkur. Skrifborð. Skrifborð.
Allen. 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 Draugur. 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 Tré. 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 Fjarlægð. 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 Útsýni. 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 Reynsla. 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 Ástíð. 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 Útlendingur. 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 Flugmaður. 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 Tegund. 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 Allen. Allen. Draugur. Draugur. Tré. Tré. Fjarlægð. Fjarlægð. Útsýni. Útsýni. Reynsla. Reynsla. Ástíð. Ástíð. Útlendingur. Útlendingur. Flugmaður. Flugmaður. Tegund. Tegund. Pennavinur. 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 Veðurfar. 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 Grár. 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 Diva. Diva. Diva.
Diva. Kennari. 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 Alltaf. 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 Mikið. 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 Þó. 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 Samskipti. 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 Tukling. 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 Pennavinur. Pennavinur. Veðurfar. Veðurfar. Grár. Grár. Dýfa. Dýfa. Kennari. Kennari. Alltaf. Alltaf. Mikið. Mikið. Þó. Þó. Samskipti. Samskipti. Tukling. Tukling. Demantur. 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 Bundin. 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 Baka. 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 Frelsi. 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 Snjallt. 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 Íttu á. Íttu á. Íttu á. Íttu á. Alþjóðlegt. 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 Elskaðir. Elskaðir.
Elskaðir. Elskaðir. Kenna. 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 Demantur. Demantur. Bundin. Bundin. Baka. Baka. Frelsi. Frelsi. Snjallt. Snjallt. Íttu á. Íttu á. Alþjóðlegt. Alþjóðlegt. Elskaðir. Elskaðir. Kenna. Kenna. Rödd. Rödd. Einhvers staðar. Einhvers staðar. Einhvers staðar. Einhvers staðar. Strax. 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 Röð. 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 Sannarlega. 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 Þreyttur. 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 Léttvæg. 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 Venda. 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 Langt. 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 Vindur. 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 Niðurstaða. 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 Einhvers staðar. Einhvers staðar. Strax. Strax. Röð.
Röð. Sannarlega. Sannarlega. Þreyttur. Þreyttur. Léttvæg. Léttvæg. Venda. Venda. Langt. Langt. Vindur. Vindur. Niðurstaða. Niðurstaða. Erfitt. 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 Jörð. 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 Vekkur. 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 Mynd. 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 Hreyfing. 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 Stutt. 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 Halda áfram. Halda áfram. Halda áfram. Halda áfram. Hverfa. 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 KM. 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 Raflaða. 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 Erfitt. Erfitt. Jörð. Jörð. Vekkur. Vekkur. Mynd. Mynd. Hreyfing. Hreyfing. Stutt. Stutt. Halda áfram. Halda áfram. Hverfa. Hverfa. KM. KM. Raflaða. Raflaða.
Stöng. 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 Þungur. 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 Þunglindi. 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 Skíði. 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 Keðja. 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 Ómögulegt. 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 Hraði. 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 Hlut. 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 Stormur. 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 Gerir ráð fyrir. Gerir ráð fyrir. Gerir ráð fyrir. Gerir ráð fyrir. Stöng. Stöng. Þungur. Þungur. Þunglindi. Þunglindi. Skíði. Skíði. Keðja. Keðja. Ómögulegt. Ómögulegt. Hraði. Hraði. Hlut. Hlut. Stormur. Stormur. Gerir ráð fyrir. Gerir ráð fyrir. Gleðinlegur. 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 Flucht. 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 Frekar. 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 Norður. Norður. Norður.
Norður. Fylla. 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 Meðal. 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 Baðherbergi. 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 Uppspretta. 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 Stúdíó. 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 Fjórðungur. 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 Gleðinlegur. Gleðinlegur. Fljótt. Fljótt. Frekar. Frekar. Norður. Norður. Fylla. Fylla. Meðal. Meðal. Baðherbergi. Baðherbergi. Uppspretta. Uppspretta. Stúdíó. Stúdíó. Fjórðungur. Fjórðungur. Biðja. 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 Stela. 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 Ákveða. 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 Óhreint. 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 Fitu. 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 Lögfræðingur. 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 Ís. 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 Skáldskapur. Skáldskapur.
Skáldskapur. Skáldskapur. Píramída. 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 Átak. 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 Biðja. Biðja. Stela. Stela. Ákveða. Ákveða. Óhreint. Óhreint. Fitu. Fitu. Lögfræðingur. Lögfræðingur. Ís. Ís. Skáldskapur. Skáldskapur. Píramída. Píramída. Átak. Átak. Heil. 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 Hér að neðan. Hér að neðan. Hér að neðan. Hér að neðan. Jarðskjálfti. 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 Almennt. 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 Bíta. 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 Flóð. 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 Silfur. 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 Fylgja. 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 Jarða. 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 Kröku. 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 Heil. Heil. Hér að neðan. Hér að neðan. Jarðskjálfti.
Jarðskjálfti. Almennt. Almennt. Bíta. Bíta. Flóð. Flóð. Silfur. Silfur. Fylgja. Fylgja. Jarða. Jarða. Kröku. Kröku. Leiðtogi. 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 Veggfóður. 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 Bleikur. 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 Lyfta. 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 Inni. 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 Ein leið. Ein leið. Ein leið. Ein leið. Þota. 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 Hvenær sem er. Hvenær sem er. Hvenær sem er. Hvenær sem er. Vandræði. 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 Myndarlegur. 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 Leiðtogi. Leiðtogi. Veggfóður. Veggfóður. Bleikur. Bleikur. Lyfta. Lyfta. Inni. Inni. Ein leið. Ein leið. Þota. Þota. Hvenær sem er. Hvenær sem er. Vandræði. Vandræði. Myndarlegur. Myndarlegur.
Þakka. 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 Öfund. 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 Einfalt. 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 Austur. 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 Leifa. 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 Umslag. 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 Hækka. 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 Menning. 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 Píanóleikari. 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 Átt. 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 Þakka. Þakka. Öfund. Öfund. Einfalt. Einfalt. Austur. Austur. Leifa. Leifa. Umslag. Umslag. Hækka. Hækka. Menning. Menning. Píanóleikari. Píanóleikari. Átt. Átt. Framkvæma. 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 Kjúklingur. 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 Aska. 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 Múrsteinn. Múrsteinn. Múrsteinn.
Múrsteinn. Skófur. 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 Sjastniðin. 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 Vestur. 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 Góðgerðarstarf. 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 Reglulega. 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 Því. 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 Framkvæma. Framkvæma. Kjúklingur. Kjúklingur. Aska. Aska. Múrsteinn. Múrsteinn. Skófur. Skófur. Sjastniðin. Sjastniðin. Vestur. Vestur. Góðgerðarstarf. Góðgerðarstarf. Reglulega. Reglulega. Því. Því. Ráðleggja. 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 Fullkomin. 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 Ytri. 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 Heilsa. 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 Skipstjóri. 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 Nú þegar. Nú þegar. Nú þegar. Nú þegar. Stíl. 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 Verða. Verða.
Verða. Verða. Mála. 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 Til. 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 Ráðleggja. Ráðleggja. Fullkomin. Fullkomin. Ytri. Ytri. Heilsa. Heilsa. Skipstjóri. Skipstjóri. Nú þegar. Nú þegar. Stíl. Stíl. Verða. Verða. Mála. Mála. Til. Til. Tímaritið. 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 Dýfa. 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 Rólegur. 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 Síðan. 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 Umönnun. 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 Hraður. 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 Frjósum. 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 Ótrúlegt. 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 Fallara. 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 Flytjanlegur. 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 Tímaritið. Tímaritið. Dýfa. Dýfa. Rólegur.
Rólegur. Síðan. Síðan. Umönnun. Umönnun. Hraður. Hraður. Frjósum. Frjósum. Ótrúlegt. Ótrúlegt. Fallara. Fallara. Flytjanlegur. Flytjanlegur. Höfuðborg. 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 Uppskeru. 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 Hitastig. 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 Bjarla. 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 Í gegnum. Í gegnum. Í gegnum. Í gegnum. Herra. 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 Flugfélag. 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 Bókasafn. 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 Kex. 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 Kór. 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 Höfuðborg. Höfuðborg. Uppskeru. Uppskeru. Hitastig. Hitastig. Bjarla. Bjarla. Í gegnum. Í gegnum. Herra. Herra. Flugfélag. Flugfélag. Bókasafn. Bókasafn. Kex. Kex. Kór. Kór.
Gósið. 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 Hjarta. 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 Lána. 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 Grás. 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 Neita. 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 Erlendis. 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 Mataræði. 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 Svindla. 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 Orka. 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 Spilla. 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 Gosið. Gosið. Hjarta. Hjarta. Lána. Lána. Gras. Gras. Neita. Neita. Erlendis. Erlendis. Mataræði. Mataræði. Svindla. Svindla. Orka. Orka. Spilla. Spilla. Suðurhluta. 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 Beita. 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 Gröf. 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 Undra. Undra. Undra.
Undra. Leiðtogafundi. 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 Borga. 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 Fyrir utan. Fyrir utan. Fyrir utan. Fyrir utan. Rust. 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 Brut. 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 Varla. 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 Suðurhluta. Suðurhluta. Beita. Beita. Gröf. Gröf. Undra. Undra. Leiðtogafundi. Leiðtogafundi. Borga. Borga. Fyrir utan. Fyrir utan. Rust. Rust. Brut. Brut. Varla. Varla. Máttur. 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 Mið. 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 Lúa. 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 Haf. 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 Spegill. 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 Hestur. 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 Klassískur. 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 Stríð. Stríð.
Stríð. Stríð. Gjöf. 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 Turn. Máttur. Máttur. Mið. Mið. Lúa. Lúa. Haf. Haf. Spegill. Spegill. Hestur. Hestur. Klassískur. Klassískur. Stríð. Stríð. Gjöf. Gjöf. Turn. Turn. Bankaðu á. Bankaðu á. Bankaðu á. Bankaðu á. Banka. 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 Veltu. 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 Framleiða. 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 Blautur. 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 Tefja. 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 Kerfi. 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 Svæði. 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 Sofandi. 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 Hvergi. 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 Bankaðu á. Bankaðu á. Banka. Banka. Veltu.
Veltu. Framleiða. Framleiða. Blautur. Blautur. Tefja. Tefja. Kerfi. Kerfi. Svæði. Svæði. Sofandi. Sofandi. Hvergi. Hvergi. Ryðja. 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 Ljótt. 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 Meiða. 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 Fangelsi. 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 Tól. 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 Í staðinn. Í staðinn. Í staðinn. Í staðinn. Bekkjarfélagi. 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 Setningu. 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 Bakari. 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 Búast. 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 Ryðja. Ryðja. Ljótt. Ljótt. Meiða. Meiða. Fangelsi. Fangelsi. Tól. Tól. Í staðinn. Í staðinn. Bekkjarfélagi. Bekkjarfélagi. Setningu. Setningu. Bakari. Bakari. Búast. Búast.
Hjálm. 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 Endurnotkun. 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 Brána. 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 Telja. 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 Kaffihús. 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 Fest. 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 Hægur. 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 Ósk. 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 Heila. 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 Eigandi. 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 Hjálm. Hjálm. Endurnotkun. Endurnotkun. Brána. Brána. Telja. Telja. Kaffihús. Kaffihús. Fest. Fest. Hægur. Hægur. Ósk. Ósk. Heila. Heila. Eigandi. Eigandi. Meðlimur. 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 Dagatal. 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 Sæti. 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 Hvorki. Hvorki. Hvorki.
Kvorki. Mannfjöldi. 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 Styttu. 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 Æðislegt. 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 Metra. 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 Tækni. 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 Byggir. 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 Meðlimur. Meðlimur. Dagatal. Dagatal. Sæti. Sæti. Hvorki. Hvorki. Mannfjöldi. Mannfjöldi. Styttu. Styttu. Æðislegt. Æðislegt. Metra. Metra. Tækni. Tækni. Byggir. Byggir. Festi. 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 Keppni. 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 Skyndilega. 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 Stigi. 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 Fjársjóður. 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 Fótbolti. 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 Auka. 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 Verkfall. Verkfall.
Verkfall. Verkfall. Vísindaleg. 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 Slys. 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 Festi. Festi. Keppni. Keppni. Skyndilega. Skyndilega. Stigi. Stigi. Fjársjóður. Fjársjóður. Fótbolti. Fótbolti. Auka. Auka. Verkfall. Verkfall. Vísindaleg. Vísindaleg. Slys. Slys. Vista. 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 Ljúga. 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 Leið. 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 Fyrirgefa. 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 Endurvinna. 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 Svipað. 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 Gangstétt. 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 Grínisti. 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 Önd. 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 Hefðbundin. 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 Vista. Vista. Ljúga. Ljúga. Leið.
Leif. Fyrirgefa. Fyrirgefa. Endurvinna. Endurvinna. Svipað. Svipað. Gangstétt. Gangstétt. Grínisti. Grínisti. Önd. Önd. Hefðbundin. Hefðbundin. Svan. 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 Gler. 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 Námskeið. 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 Tungumál. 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 Vel. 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 Munur. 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 Heppni. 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 Framtíð. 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 Skammast sín. Skammast sín. Skammast sín. Skammast sín. Gráðugur. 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 Svan. Svan. Gler. Gler. Námskeið. Námskeið. Tungumál. Tungumál. Vel. Vel. Munur. Munur. Heppni. Heppni. Framtíð. Framtíð. Skammast sín. Skammast sín. Gráðugur. Gráðugur.
Björt. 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 Blása. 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 Tónlistarmaður. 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 Heiðarlegur. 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 Leiða. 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 Leiðari. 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 Lágt. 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 Vöxtur. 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 Renum. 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 Postkort. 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 Björt. Björt. Blása. Blása. Tónlistarmaður. Tónlistarmaður. Heiðarlegur. Heiðarlegur. Leiða. Leiða. Leiðari. Leiðari. Lágt. Lágt. Vöxtur. Vöxtur. Renum. Renum. Póstkort. Póstkort. Meðaltal. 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 Heiðursmaður. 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 Armur. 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 Borgarstjóri. Borgarstjóri. Borgarstjóri.
Borgarstjóri. Eyðileggja. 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 Uppgötva. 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 Meðan. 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 Avenue. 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 Samfélag. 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 Prósent. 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 Meðaltal. Meðaltal. Heiðursmaður. Heiðursmaður. Armur. Armur. Borgarstjóri. Borgarstjóri. Eyðileggja. Eyðileggja. Uppgötva. Uppgötva. Meðan. Meðan. Avenue. Avenue. Samfélag. Samfélag. Prósent. Prósent. Orsök. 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 Bjóða. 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 Efni. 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 Dómi. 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 Mótmæla. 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 Sent. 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 Tapa. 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 Skiftast á. Skiftast á.
Skiftast á. Skiftast á. Keisari. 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 Skemmtilega. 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 Orsök. Orsök. Bjóða. Bjóða. Efni. Efni. Dómi. Dómi. Mótmæla. Mótmæla. Sent. Sent. Tapa. Tapa. Skiftast á. Skiftast á. Keisari. Keisari. Skemmtilega. Skemmtilega. Útskýra. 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 Vinna. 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 Hált. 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 Átta sig á. Átta sig á. Átta sig á. Átta sig á. Ræðu. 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 Guð. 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 Athuga. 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 Setning. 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 Dalur. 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 Ríkisborgari. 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 Útskýra. Útskýra. Vinna. Vinna. Hált.
Hált. Átta sig á. Átta sig á. Ræðu. Ræðu. Guð. Guð. Athuga. Athuga. Setning. Setning. Dalur. Dalur. Ríkisborgari. Ríkisborgari. Annað hvort. Annað hvort. Annað hvort. Annað hvort. Alvöru. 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 Ennþá. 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 Benda til. Benda til. Benda til. Benda til. Núverandi. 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 Breiður. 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 Fara. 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 Tilraun. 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 Skin. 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 Free. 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 Annað hvort. Annað hvort. Alvöru. Alvöru. Ennþá. Ennþá. Benda til. Benda til. Núverandi. Núverandi. Breiður. Breiður. Fara. Fara. Tilraun. Tilraun. Skin. Skin. Frí. Frí.
Saga. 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 Ita. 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 Ringgrás. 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 Millones. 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 Hike. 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 Thought. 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 Virðast. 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 Ráðgáta. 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 Skipun. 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 Sjó. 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 Saga. Saga. Ita. Ita. Hringrás. Hringrás. Milljónir. Milljónir. Hæll. Hæll. Þótt. Þótt. Virðast. Virðast. Ráðgáta. Ráðgáta. Skipun. Skipun. Sjó. Sjó. Sauðfé. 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 Dýrmætur. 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 Þjófur. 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 Ford. Ford. Ford.
Fort. Staðreynd. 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 Hoppa. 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 Stöð. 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 Klárt. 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 Mila. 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 Halda. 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 Sauðfé. Sauðfé. Dýrmætur. Dýrmætur. Þjófur. Þjófur. Forn. Forn. Staðreynd. Staðreynd. Hoppa. Hoppa. Stöð. Stöð. Klárt. Klárt. Mila. Mila. Halda. Halda. Trommur. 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 Hrópa. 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 Títill. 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 Fortjald. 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 Skipulag. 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 Skemmtun. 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 Umferð. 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 Athöfn. Athöfn.
Atöp. Atöp. Enda. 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 Þakk. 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 Trommur. Trommur. Trópa. Trópa. Titill. Titill. Fortjald. Fortjald. Skipulag. Skipulag. Skemmtun. Skemmtun. Umferð. Umferð. Athöfn. Athöfn. Enda. Enda. Þakk. Þakk. Skrifstofa. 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 Fagna. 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 Handrit. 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 Fáir. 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 Árið. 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 Koma í veg fyrir. Koma í veg fyrir. Koma í veg fyrir. Koma í veg fyrir. Gera. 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 Heiðarleiki. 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 Busta. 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 Kostnaður. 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 Skrifstofa. Skrifstofa. Fagna. Fagna. Handrit.
Handrit. Fáir. Fáir. Árið. Árið. Koma í veg fyrir. Koma í veg fyrir. Gera. Gera. Heiðarleiki. Heiðarleiki. Bursta. Bursta. Kostnaður. Kostnaður. Flug. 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 Sími. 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 Flugvöllur. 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 Vinnustaður. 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 Aðskilja. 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 Skoðun. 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 Álfur. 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 Sterkan. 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 Strand. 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 Menka. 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 Flug. Flug. Sími. Sími. Flugvöllur. Flugvöllur. Vinnustaður. Vinnustaður. Aðskilja. Aðskilja. Skoðun. Skoðun. Álfur. Álfur. Sterkan. Sterkan. Strand. Strand. Menga. Menga.
Áhrifa mikill. Áhrifa mikill. Áhrifa mikill. Áhrifa mikill. Trúa. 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 Brenna. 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 Sjálfstæði. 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 Þjálfari. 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 Bambus. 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 Reiðufé. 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 Blindur. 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 Í uppnámi. Í uppnámi. Í uppnámi. Í uppnámi. Áhrifa mikill. Áhrifa mikill. Trúa. Trúa. Brenna. Brenna. Sjálfstæði. Sjálfstæði. Þjálfari. Þjálfari. Bambus. Bambus. Reiðufé. Reiðufé. Blindur. Blindur. Í uppnámi. Í uppnámi. Sal. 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 Aðgerð. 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 Blýantur. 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 Cross. Cross. Cross.
Cross. Heimurinn. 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 Formi. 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 Segura. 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 Kera. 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 Mailla. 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 Antaðu. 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 Sal. Sal. Aðgerð. Aðgerð. Glíantur. Glíantur. Kross. Kross. Heimurinn. Heimurinn. Formi. Formi. Segura. Segura. Kera. Kera. Mæla. Mæla. Andaðu. Andaðu.